Assalamu alaikum, Soninkalemu, Soninka mugano, lellen do xeeri, lellen xubarun payke, o gi bangandin xadanga, gelli tele murabitun xubaru loraqe. Jamane ɲimmanke ŋa a kunŋa a do gis yaha. Assalamu alaikum, Soninkalemu, Soninka mugano, lellen do xeeri, lellen xubarun payke, o gi bangandin xadanga, gelli tele murabitun xubaru loraqe. Mauritanie jamane ɲimmanke ŋa a do Guinée jamane ɲimmanke ŋa, Guinée Bissau, o kunŋa i kata serene me kunŋa haqqati i kebe i kunŋa a geni yillene katti i jamane ŋa terende gi dume bito sikki i gelli Mauritanie jamane ŋa. Yimmanke kunŋa a ga sikki gelli hadamarenme haqqen do a taqqen karanga a kata a bangandini kunŋa a ti taxi kebe gari niya kunŋa a ga sikki gelli Mauritanie taxi karanga a kata a bangandini a ti fonna xawu fedde ŋa i sunti i teyini. FC Tevragh Zeina, o na a bangandi i geri wale ŋutu lenki kota ŋa i di ɲaxa xori deberi ɲaxa ke noxo ŋa i kata musundu wutu ku ŋa na kini na mancanu ku beni geri wale ŋutu. A bismillah, xubarun payke Soninkan xanne ŋa i ga gedet xadanga tele murabitun xubarun po fana ngeni kebe e kunŋa Mauritanie jamane ɲimmanke Mohamed Wuld Cheikh Ghazouani, o na a bangandi e xadanga a kunŋa lenki fura kampintan baranga a kunŋa Umu Tunis, a do jama ɲimmanke kata serene me kunŋa a geni Bissau Guinée e kunŋa i jamane ɲimmanke ŋa a geni Amar Sissoko Embaló o kunŋa i kata serene me haqqati kebe kunŋa a ke Amar Sissoko Embaló kunŋa a geri terende gelli Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott. Terende ke a ga dume bito sikki i jate haqqati kebe terende ke ɲeme e kunŋa a kata tuncini kati fura kampintan baranga kunŋa. Kudo a na fure ŋutu, a na fura kampinte ŋutu kunŋa a na yille katti i jamane ŋa moxo kebe kan xawanta. A ken Sissoko Embaló kunŋa a ri Mauritanie jamane gelli sibiti ke e kota ɲa. Haqqati kebe a geri kunŋa a do Mauritanie jamane ɲimmanke ŋa a yan daga geme fura kampintan baranga a kunŋa. Haqqati kebe a ke di bismillah a kunŋa. Bismillah nde ke noxo ŋa i kata masalana dome, i kata a xidi fetene dome kunŋa. Jamanu ku filli fof suwaga talla i denne kane. Fof suwaga i sembendini i kunŋa gelli golle en karanga kunŋa. A do o karo kusu moxo kebe e kan xawanta. O na a bangandi e xadanga a ke en Sissoko Embaló o kunŋa a do o soro kata taxunu dome a na ɲi kelli fado xoro gen kunŋa Mauritanie sare romu gen kunŋa. O na a bangandi xadanga kitirangol ɲaŋano ŋa kunŋa i taxe e gemi roxo bakki i taxe ke. I kata masalana kunŋa gelli golle ŋa gelli Mauritanie jamanen do Bissau Guinée naxa ŋa kunŋa i ga a wurgindini moxo o kebe. I be geni i kunŋa Abid Wuld Mjedin kunŋa, o na a bangandi xadanga sere geni a ga sikki gelli hadamarenme haqqen do a taqqen kara ŋa a kunŋa jamane ke noxo o ŋa kunŋa a kata digamu bangandini i ga teŋene kunŋa gelli sine wujine a do komo kebe do tankarge do o segu kunŋa jamane lomu ŋa i geni birene me naxa ŋa moxo o kebe e kunŋa. O na a bangandi i xadanga a kata digamu bangandini i ga teŋene kunŋa conférence a lege gelli 1958 ke. A ke Wuld Mjedin kunŋa a kata a bangandini a ti me ɲiye kebe ga ɲana kunŋa a ga sikki gelli fonnan xawun karanga kunŋa jamane ke noxo ŋa. A kata a bangandini kunŋa a ti fonnan xawu ku u kofo ŋa i sunti teyene conférence ke moxo kebe e gan xawanta. A ke Wuld Mjedin xadi o na a bangandi xadanga a kata a bangandini kunŋa a kata digamu bangandini i ga teŋeni yugu suru ku beni gi gaja kunŋa gelli gandi ŋa Mauritanie jamane ŋa kunŋa xo i be ga xo kunŋa français kebe geni koppalani a kata a bangandini a ti a guro Mauritanie jamane ŋa a ro ti fere ɲa kunŋa a ro fere ɲande sigi a guro kunŋa kesu kunŋa a ri xufi i kunŋa Mauritanie nsare romu ɲa a kamma. Kofo kunŋa o na a bangandi xadanga ke en kofo o kunŋa a ga sikki i gelli i kunŋa etijani ndanga kunŋa Mauritanie jamane noxo ŋa ko etijani kunŋa lenki kota ŋa i di ɲaxa xore deberi ke ɲaxa ya kunŋa kudo lomnu ku beni gedi wale ŋutu kunŋa yirgin sine ŋa baccalauréat ŋa kunŋa. Kun soro o yakunga i kata musundu wutukunga ado sedanu i gedi i kini yakunga. Ona a bangandi i xadanga a kunga serbendi gedi wale ŋutu i kata musundu xoro o wutu o kunga i kata i sembendini i kunga na i daraja moxo kebe i gan xawanta a haqqati i kebe kunga i geni i musunduku o kinniya. Harbisa kunga o finni ke moysi ke e karanya a gen xarallo moxo kunga faculté kebe ga sikki i kunga geli science karanga ado économie ndo droit nga kunga Mauritanie jamane ke noxonga i ga kata a kunga ɲaxa xore deberni ke ɲaxa kunga i ga système kebe xilli LMD e kunga yirgiyani i ta kebundenga a kunga fonnan xawunga i xarangun timmandini i kunga i ga sedanu n kinniya. Ona a bangandi i xadanga a kunga ku fonnan xawuxa i xadi xarangu ɲa timmandi kunga geli faculté de science ke noxo o nga kunga ke ɲandi i sigi kunga i gedi ke ɲaxa xore deberi kunga kudu i ga musundu wutu i ga kinni ku fonnan xawu. Fonnan xawu ku kata a bangandini i ti sino sikki lucci i di i yaɲa kunga moysi ke noxonga. Sino sikki kunga xaso sikki gi fe e kunga i kata a bangandini i ti xarangen fo gebe nga kunga i di i deberi ma i ga katana i xarangu n timmandini i moxo kebe e ga n xawanta. Mauritanie jamane nga ona a bangandi e xadanga kanga ku koy ku turun koy danginto kunga. Ona a bangandi xadanga Mauritanie jamane nga a kunga i do o kebe geni me kunga a geni sallenga ado fofu a geni fare ŋurgindenga a kunga e kisiyendo o nemanga a kammaya. Ona a bangandi xadanga ken noxo o nga kunga ɲaxa xoro o kata ɲana kunga i ga tengene fare ke wurginde nkaranga ado muhadarani ado me ɲiyu o kunga ado i ga a kebe e xilli i kunga medhenga a geni e fare ke wurgindenga a kunga. Ona a bangandi xadanga i kata a bangandini i ti kungo lusuɲa kunga koye ke noxonga. Ko ado o kofo xore kunga ken fet kofo kunga a ga sikki geli fonnan xawun karanga kunga ado fofu suwa geni i wulliyen karanga ado o mereyenga kunga i xa taqe e gemi i roxo baki golle ke i xa a kata gollu dantanto o deberni kunga a ga a tengene geli fonnan xawun karanga kunga. A na ɲi a ga sikki i gelli i fare ke wurginde en karanga kunga kisiyendo nemanga a kamma. Centre arabe kebe ga sikki kunga gelle Afrique karanga ado o kunga xubaru ndo kebe geni développement nga jamane ke noxo o nga kunga ona a bangandi xadanga i xadi gollu wara baranga gelli tori debe ke Nouakchott. A na ɲi a ga sikki kunga a gelli fare ŋurginden karanga kisiyendo nemanga a kamma kunga. Ona a bangandi xadanga soro xoro kata teyene kunga a na ɲi fuqahani geni ado soro kunga murundano o geni i kunga. Ona a bangandi xadanga centre ke yimmanke nga a gen Mohamed Salim Wulidda haqqati kebe a gadi digame i ŋutu kunga a kata digamu bangandin kunga a ga a tengene e kunga buttudun sikku kubeni giɲa kunga koy danginte ke a ga tengene e kunga a faren karanga kisiyendo nemanga a kammanga. Ona a bangandi e xadanga kunga i kata digamu bangandini a ga tengene kunga produit kuben kunga a na ɲi produit français ni geni kunga i ga rono Mauritanie jamane noxonga kunga i moxo mancu kunga i kata a bangandini kunga i ti na toxoti i kunga i ga tini u fare ɲaxana ma manka i wa siro wu ɲaxana kunga i kata digamu bangandini kunga a ga tengene e fare ke karanga a ga kisiyendo nemanga a kamma. Onda girno nga o tengene fatan bakke ɲa xasu wotu kunga championnat Mauritanie i kunga a gi ɲa moxo kebe kunga FC Tevrek Zena i yan kata wale ŋutu moxo kebe kan xawanta. Ke wale sabu da maxa nga kunga fédération ke i di kittun kini men na me mugu xambane kunga na ɲaxa xore deberi kunga ke ɲaxa kunga kudo na mancanu ku i ga fayini i ga i sowondini moxo kebe ado i ga a fayini i kunga i ga musundu wutu i ga a kinniya moxo o kebe. Fédération ke e yimmanke nga kunga a gene FC Tevrek Zena ak yimmanke ke a gene Moussa Wul Khair kunga haqqati kebe a gede digame ŋutu kunga a kata a bangandini kunga a ti i sowoti wale ke. Xa a kata a bangandini a ti équipe ke kunga a gede ni kunga membre nu kubeni gi bogu kunga a gene xoda ketano geni a kata a bangandini a ti lenki kota nga indani gollun joppana kunga ma i kata soro kurumbo kunga i ga i sugandini kudo i ga i tongondini équipe ke noxo nga moxo kebe e ga n xawanta. Yo kundu ɲani soninka lemu soninka xammugano xa gedi fofo baga do xa kata ɲano noxu su kunŋa. Kuwani lenki xubarunŋa o gedi i kita xa danga geli tele Murabitun. Ken kunŋa harbisa katti o bucce xa waratan on xa simmandini do o xubaru loraqe. Moritani jamane ɲimmanke ŋa fura kampinda baranga kunŋa a di mellemme ŋa Bisawu Gine i kata serere ne kunŋa haqqati kebe a geri terende Moritani jamane ŋa terende ke gi dunu bito sikki a ka yillene katti i jamane ŋa. Fedde kunŋa a ga sikki gele hadamarenme haqqen da tappen karanga yimmanke xore a kata a bangandini. I kunŋa a ti taxe kebe ga ɲana a ga sikki gele tarixin karanga a kata a bangandini. A ti fonnan xa wun kofo o ŋa kunŋa kuben ga sikki ken kara i sunti teyede. Fatan bakke ŋa FC Tevraq Zeyna i di kittun kinme na me mugu xambane na ɲaxa xore deberi kudo na mancanu kubeni gedi wale ŋutu i ga i sowondini i moxo kebe i ga an xawanta. Yo kundu ɲani soninka lemu soninka xammugano xa gedi fofo baga xa kata ɲana noxu su cigandunŋo xa kamma mamandunŋo xa kamma i fo xotonŋa. Harbisa tan on xa simmandini ya nanti i be gana lefi yillene xubarun payini Alla wa i fayini Murabitun page Facebook ŋa. Ken kunŋa o wutin xa danga o xumbene Alla gana dunŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.